Күөх төлөн тиийэ илик улуустарыгар ыаллары сүрүннээн киин ититэр ситимҥэ холбууллар. Сорох нэһилиэктэргэ ититии ситимэ тиийбэт сирдэригэр саҥа котельнайдары туталлар. Оттон Таатта Ытык Күөлүгэр альтернатива тэрилтэ хочуолунайын тутуута тэтимнээхтик барар. Бу туһунан кэлэр материалга көрүҥ. Олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба бөһүөлэк кытыытыгар социальнай объектар, элбэх квартиралаах дьиэлэр суохтарынан улахан квартальнай хочуолунайы туппат. Онон олохтоохтор чааһынай хочуолунайы туруорсаллар. Бу Ытык Күөлгэ үһүс чааһынай хочуолунай буолар. Кэлэр сыл бастакы кварталыгар үлэҕэ киирдэҕинэ, даача эҥэр олохтоохторо абыраныахтаахтар. Индивидуальный предприниматель Гаврил Барабанов биригээдэ тэринэн үлэлээбитэ үс сыл буолбут. Сунтаар Уһун Күөлүгэр, Таатта Туора Күөлүгэр маннык хочуолунайдары туппуттар. Альтернатива хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэни кытта дуогабардаһан сэтинньиттэн саҕалаан манна үлэлии сылдьаллар. Үс сварщик, үс слесарь кыһыҥҥы кылгас күннэри аахсыбакка лаампанан сырдатан хойукка диэри үлэлииллэр. Графский берегке үөрэммитим, мастер обществоведения работнига. Оны хатта профессиялаах ата, онно сварщик идэтин талбытым. Онно бу ипи барабаном тиҥҥэллээтим икки сыл буолла. Дьэ, оны сварщик идэтин төһө сөбүлээтиҥ? Сөбүлээтим аа. Биригээдэ биир километртэн тахса трассаны тардыахтаах. Хочуолунай улахан үлэтин бүтэрбиттэр, эбии туалет, душ оҥоһуллуохтаах. Так бу котельный почти ворота бүтэн турар. Өссө манна биир котел кэлиэхтээх. Биир эттон бестээх. Онно бу пока туохтар тураллар. Биир хүрбэ бестээхтэр икки тураллар. Мегаваттниктар. Биир кэлэр, онно хайын өссө биллэр быһалаа. Уопсай түөрт котел туруохтаах бу котельныйга. Ото былаан быһыытынан баран иһэҕит кыра. Былаан быһыытынан нормально баран иһэбит. Дьиҥинэн кырата хойутаатыбыт да олордо баран Бу хочуолунай үлэтин саҕалаатаҕына 98 ыал итиинэн уонна тымныы уунан хааччыллыахтаах. Кэлэр сылларга хочуолунай кыамтатын көрөн өссө эбии холбонон биэриэхтэрэ. Бу курдук нэһилиэк дьаһалтата итиинэн хааччыйыы үлэтин тиһигин быспакка ыытан олохтоохтор өр күүппүт ыра баҕа санаалара туолар. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.